وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Амма мархин бутт хаза кхаба ма-безза, денбан ма-безза, денбеш кхаба ма-беззара кхаьбнарг мила валахь а, Делера йоле сатуьйсуш волуш, цӀена Делан дуьхьа кху мархин баттахь къахьегнарг АллахӀ Дала цуьнан къиношна гечдийр ду боху. Ткъа, бусалба вежарий, хӀара марха кхабар ву а, вайн беш хила болуш болу пайданашах уггар хьалхара пайда иза хӀун бу аьлча, Делах кхерар боху, Делах кхерар хьал вайга дӀанисдар ду. Марха кхобуш хила волуш волу стеган ийман чӀагӀдеш, цуьнан Делах кхерар совдоккхуш боху бу иза. Ткъа ялсаманен чу гӀур вац аса, бусалба вежарий, дуьнен чохь а Делах кхера хила волуш волу стаг бен ялсаманен чу гӀур волуш вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والعاقبة للمتقين». Ирсе тӀаьхье а Делах кхоьруш хила болчарна ю боху. Шех кхоьруш хила болчарна ю и ирсе тӀаьхье. Ирсе тӀаьхье хӀун ю аьлча, иза дера ялсамане. Ялсаманен чохь долуш долу ниӀматаш ду, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала ирсе тӀаьхье шен йинчарах ду. Кхечу аятангахь сийлахьчу АллахӀ Дала ялсамане йийцинчул тӀаьхьа боху: «أعدت للمتقين», и ялсамане, и ша йийцина хила йолуш йолу йоккха ялсамане, и сийлахь ялсамане, иза ю ша хазйина а, кечйина а, кхоьллина а, дуьнен чохь шех кхоьруш хила болчарна боху. Цундела Делах кхоьруш верг бен ялсаманен чу гӀур волуш вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Ткъа марханаш кхабар ву а, и лай а, Делах кхерарехь са а воккху иза. Цуьнан ийман чӀагӀдо иза марханаш кхабар. «فعمروا أوقاتكم فيه بالأعمال الصالحة». Цундела, бусалба вежарий, хӀокху мархин бутт чохь а мелла дика хазахина долуш долу Ӏибадаташ дарца хӀара хан иштта дӀахьолаш ду хӀокху мархин беттан. Бакъдолуш а, хонца йоккху, тӀаккха беркате бутт бу шуна мархин бутт. «قد أعطاكم الله المهلة من الزمن». Сийлахьчу АллахӀ Дала кхин а хан елла шуна, кхин цхьа мархин бутт дехи шу. «ومكنكم من العمل», Ӏамал-Ӏибадат дан а могушалла елла шуна, ийман делла шуна, хан елла шуна. «وبلغكم رمضان», кху мархин батте хьа а кхаьчи шу. Цхьаболу вежарий мархин батте ма ца кхаьчи вай. Хенаш тӀекхечи церан, Ӏожаллаш тӀеехки церан, уьш АллахӀна хьалха дӀабаха шайн Ӏибадаташ а эцна. Ткъа АллахӀ Дала вай а кхин цхьа мархин батте дехи, ма доккха дозалла ду иза, бусалба вежарий. Кху мархин баттахь тоба дан, кхин Ӏибадатангахь совдовла, кхин сужуде эга, оцу сужудан Далла хьалха хьастадала, АллахӀ Дала кхин хан елла-кх вайна. Цундела кху мархин беттан бусурба дан деза, бусалба вежарий. «فلا تضيعوا هذا الشهر في غير طائل». Ца оьшуш хила долуш долу хӀуманаш леладарца кху мархин беттан хенаш эрна ма елла шуна. «وتفويت خيره بالنوم والكسل والغفلة عن صالح العمل». Дика Ӏибадат Ӏаддитина, дегӀан лаам хьалха а баьккхина, мало а йина, кӀадо а йина, дӀавижи хьо, паргӀато хиъна хьайн дегӀана, даиманна хьо паргӀато лоькхуш ма ду иза. Даиманна хьо Ӏибадатах вухаветташ ма ду иза. Даиманна малонча ма ду иза хьан дегӀ. Оцуьнга хьа а ваьлла, хӀо денахь а, хӀо деношкахь а, буьйсанашкахь а, кху мархин беттан хенан чохь а ледарло ма елахь. «احفظوا صيامكم», ай бусалба вежарий, шайн марханаш ларделаш. Уьш де а кхабарх, хьогаллиций, маллиций кхабар кхачо яц шуна. Бакъдолуш а, кхечу лацам боккха бу шуна оцу марха кхабар. Хьан дерриге а дегӀ ду хьуна марха кхаба дезаш дерг. Хьайн бӀаьрг бу хьуна марха кхаба безаш, хьарам долуш ларбе иза. Хьан мотт бу хьуна хьарам долуш ларбан безаш, метте кхабийта и марха. Хьан дерриге а дегӀе кхабийта и марха, тӀаккха кху кхачам боллуш, ахь кхаьбчух марха хир ду хьуна. «فلا تعرضوه لما يفسده ويذهب أجره». Иштта, оцу шайн мархин ял эшон долуш долу хӀуманаш, уьзуш, юкъа ма Ӏитталаш, и тайпа шайга ма дийлатталаш. Маттаца олуш хила долуш долу хӀума хуьлийла иза, беш хила болуш болу бохам хуьлийла иза, Дела реза воцу бохам барций, шайн багахь марханаш а долуш, къинош детарций а, цуьнан ял эшо ма елаш, бакъдолуш дуккха а вай замангахь болуш болу бусалба нах а, кху беркате хила йолуш йолу мархин беттан хенаш эрна йойуш бу уьш. Стенца йойу цара аьлча, بمشاهدة سيئ الأفلام, хьарам йолуш йолу, шега цхьа а пайда боцуш хила йолуш йолу киношка хьежарций, وسماع الأغاني, эшаршка ладегӀарций, حتى يباشرون الغيبة والنميمة. Цуьнан совнаха АллахӀ Дала Къуръан чу хьарам дина хила долуш долу, даккхий къинош юкъа долуш хила долуш долу гӀийбаташ а ду цара, багахь марханаш а ду церан. И цхьаьна ца догӀу, бусалба вежарий. Марха кхобуш хила волуш волу стаг ларвала везаш белхаш бу уьш. Оцуьнца цо шен хӀун эшам бохьу аьлча, и марха-м тӀе а дер ду цуьнан, делахь а, оцу мархин цхьа а беркат хир дац цуьнан, и марха кхаьбира аьлла, я ийман чӀагӀлур дац цуьнан, и марха кхаьбира аьлла, я Делаца йолуш йолу ойла а талур яц цуьнан, тӀе а дер ду цуьнан, цхьа а ял йоцуш вуьсур ву иза. Цундела шена боккха бохам бо цо оцу белхаца. Цуьнан совнаха хаа, и гӀийбат дерг, кхин дерг, и вай дийцина хила долуш долу и къинош, тӀаккха и царах Далла хьалха кхин тӀе жоп дала дезар ду, шен тептар бехдеш ву иза. Цундела, бусалба вежарий, ша кхобуш хила долуш долу марха лардан деза, АллахӀ Делах кхера деза, оцу мархин беттан де, буьйса АллахӀан Ӏибадат дарехь хьовзо деза, Дела реза воцу белхаш Ӏаддита деза, кхана догӀучу къематдене кечам бан хьажа веза иза, иштта де ду и кхана догӀу къематде, мел дукха даьхни хьан хиллехь, мел баккхий бахамаш хьан хиллехь, дуьнен чохь мел лакхе хьоьгахь хиллехь, мел воккха хьаькам хьо хиллехь, хьуна цхьана а хӀуманна пайда бийр боцуш, ахь тахана дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат ву а бен. И цхьана а оцу тера ву хьуна кхана догӀучу къематдена, хьуна орца вала, Далла хьалха хьо Деле веха. Цундела, бусалба вежарий, вай мелла а кху мархин баттахь Дела реза воцурш Ӏаддитарций, тобанаш дарций, вай марханаш лардан деза вай. Тахана марха а кхобуш, цуьнца царна хьо къинош летош валахь, уггаре хьалха хьайна зулам деш ву хьо. Хьайна зулам, хьайна ямартло еш ву хьо. ХӀунда аьлча эшам хьанна бу, эшам хьуна ду. Зе хьанна ду, зе хьуна ду, зулам хьанна ду, хьуна ду, хьайна бохам бу ахь. Цундела ша цхьа гӀала а еш, шолгӀа гӀала йолий цо, шолгӀа гӀала дуьххьарле гӀаланах тӀулгаш хьа а догӀуш, йогӀуш хила волуш волу хьекъал долуш вай дарий вай, дийнна цхьана заманга цхьа гӀала а йина, юха шолгӀа гӀала еш ву иза, дуьххьарле гӀала тӀе тӀулгаш хьа а догӀуш, йогӀуш ву, йогӀа а еш, шолгӀа гӀала еш ву иза. Цундела шена бохам бан ца беза, шен Ӏамал-Ӏибадат, хьалха кхобуш долу шен Ӏамал-Ӏибадат лардан хьажа веза. Цундела, бусалба вежарий, вай дӀахаа деза, вай Ӏамал, вай Дала дуьнен чохь вайна елла хила йолуш йолу хенаш, уьш дӀаюьйлуш ю шуна, уьш чекхъюьйлуш ю шуна. Вайна АллахӀ Дала тоьхна хила йолуш йолу хан тӀеоьхуш ю шуна. ХӀора денахь, хӀора сахьт, хӀора минот хьожалла ю хьуна тӀейогӀуш. ورب ذي أمل بعيد خيل, къонах, шен яккхий ойланаш йолуш, баккхий белхаш вовшах беттар бу ша бохуш, яккхий ойланаш хила йолуш волу хийла къонах, шен ойланашкахь а волуш, цуьнан ца моьттучу кепара малакул-мовт цуьнан тӀе а деана, АллахӀ Дала цуьнан тептар дӀа а чӀагӀна, оцу малакул-мовто са этта висина иза. Тоба дан ца кхиавелла иза, Далла хьалха велха а ца кхиавелла иза, ла илахӀа иллаллахӀ ала а ца кхиавелла иза. ТӀаьххьалле дош дала хӀумма а ца ди цо, кечам ца бар бахьана долуш дакъазаваьлла хийла къонах дӀаваха. Кху дуьнен чуьра, бусалба вежарий, и валар иштта хӀоранна вайна тӀедогӀур ду. ЦӀеххьана догӀу и валар, со хьакхочу хьуна, со дӀадогӀу хьуна бохуш ца догӀу иза дукха долчу хьолахь. Цундела валарна кийча хила везаш ву бусалба стаг. Стенца кийча хила везаш ву аьлча, дера ву а, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ гечдина Ӏаш хила везаш ву иза. ТӀаккха мархи баттахь гуттаре чӀогӀа шен Ӏибадатангахь соввала гӀерташ, Делан дика лай хила гӀерташ, Делах кхоьруш хила болуш болчу лайшах хила гӀерташ, тӀаккха къахьега деза вайх хӀораммо а, хӀай бусалба вежарий. فليس لكم من أعماركم إلا ما مضى في طاعة الله. Шуна эхартахь Далла хьалха карон йолу хан, аша дуьнен чохь яьккхинчу хенах, шуна карон йолу хан и хӀун ю аьлча, аша Дела хьехош, аша Далла Ӏибадат деш яьккхина хила йолуш йолу хан, и хир ю шуна каронега. Амма йисина хила йолуш йолу хан бала хир бу шуна цунах, гӀайгӀа хир ю шуна цунах, зе хир ду шуна, аккха хьесап хир ду шуна. Цундела, бусалба вежарий, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара мархи бутт, хӀара марха кхабар ша а моццул деза Ӏибадат ду вайн билгалдоккхуш, الصيام جنة. ХӀара марха дуьхьало ю шуна, ахь цхьана дуьхьал лаьцча, шийтта дуьхьал лаьцча муха хир вара хьо? Хьайна тӀе Ӏайди харши ца кхетий. Оцу кепара дуьхьал лаьцча, я шийтта ю хьуна хӀара боху. يستجن بها العبد من النار, кенах кӀелхьарволуш ву оцуьнца царна. Иза дера ву, жоьжахатин цӀерах кӀелхьарволуш хӀитта ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара марха. Оццул деза ду иза. Марха кхобуш хила болуш болу нах, марханаш кхабар дукха дезаш хила болуш болу нах, уьш жоьжахатин кӀелхьарбевр болуш бу, АллахӀ Делан пурбанца. Цхьана сахьабичо боху тӀаккха: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, хӀай Делан Элча, دلني على عمل أدخل به الجنة». Нисвехьа ша цхьана Ӏамал-Ӏибадатанга, и Ӏибадат ша дичи, АллахӀ Дала ша ялсаманен чу вохуьйтур волуш. Хьовсалаш мегахь, тахана Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ма дийдара и хаттар? Со ялсамане чу вохуьйтун долуш долу Ӏибадат дийцахьа суна, боху-кх оцу къонахчо. Вайна массарна а боккха пайда бели эцу хаттарах. Хьан делла хӀинца шайн дегнаш, а бусулба вежарий? ХӀун Ӏибадат ду те иза? ХӀун боху тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Муьлха Ӏибадат билгалдина сахьабичун Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Элчано боху тӀаккха: «عليك بالصوم، فإنه لا عدل له». Марханаш кхабалахь, цуьнга кхочуш цхьа а ма дац хьуна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсалаш. Вукхо боху тӀаккха, Абу Умама боху сахьаби ву иза, и хоьттуш верг: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, مرني بعمل», юха кхин цхьа Ӏамал хьехахьа шена, эцу Ӏамалца ялсамане чу гӀур волуш аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхабалахь, цуьнга кхочуш цхьа хӀума а дац хьуна, элира шозлагӀа. Оцу сахьабичо кхузлагӀа хаттар дира боху Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, ша ялсамане чу вахийтар долуш Ӏибадат хьехахьа, кхин а даккхийра и цуьнгара Ӏибадат, амма хьаэца цо». Кхин цо кхин а аларе сатуьйсуш ву иза, амма Элчано кхузлагӀа элира боху цуьнга: «عليك بالصوم، فإنه لا عدل له». Марха кхабалахь, марханаш кхобуш хилалахь, цуьнга кхочуш цхьа а хӀума дац хьуна аьлла. Кхузза цо цуьнга иштта жоп далар, цо хӀун хьагойту хьуна аьлча, и марха кхабар гуттар а и марха кхобуш хила болуш болу нах жоьжахатенахь кӀелхьарбохуш, Далла гергахь деза Ӏибадат хилар билгалдоккху цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и марханаш кхаба, марха бутт дӀабаьлча и суннат марханаш кхаба АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Марханаш ца кхабар, иза моццул боккха кхерам бу хьуна аьлча, цу хьакъехь хьахор ду вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и марханаш ца кхобуш хила болуш болчарна АллахӀ Дала гуттар а хаза дойла, вайл а чӀогӀа хаза дойла АллахӀ Дала и марханаш кхаба. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла царна. Элчано боху тӀаккха цхьана дийнахь шен асхьабаш хьан тӀе гулло шен минбаре, хьан тӀе гулло аьлла, уьш берриге тӀе гулбира. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ ступенька яра цуьнан минбаре. Цхьана ступеньки тӀе хьалавелира иза, Элчано амин элира. ШолгӀачун гӀулч яьккхина хьалавелира иза, амин элира. ХӀолгӀачу ступеньки тӀе хьалавелира иза, амин элира. Асхьабашна хезча, и цо амин алар бен кхин хӀума ма дац. Ткъа Делан Элчанна гуш кхин даккхий хӀуманаш ду. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик тӀедеана хилла. Цуьнан сахьабашка хаьттина цул тӀаьхьа, цо хьехам бинчул тӀаьхьа: «ХӀай Делан Элча, ахьа кхузза а иштта хьалаволчу хенахь амин ма элира ахь, и хӀун дара?» аьллачу хенахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша а, оцу минбар тӀе хьалаволчу хенахь, цхьа гӀулч хьалаваьллачу хенахь, Жабраил-малик гучуделира шена, оцу Жабраил-малико элира боху, мархи бутт тӀе а кхаьчна, и мархи бутт кхаба а ца кхобуш, и мархи бутт тӀех балийтина, шена Дала геч ца дина хила волуш волниг Дала шен къинхетамах гена ваккхийла аьлла. Аллаху акбар! И мархи бутт ца кхаьбна хила волуш волчунна Жабраил-малико доӀа дина-кх Дала шен къинхетамах гена ваккхийла иза аьлла. Стигланашкахь долуш долу малайкашах уггар дезачу малико дина доӀа ду иза, Делан халкъах уггар везачу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амина элира цигахь. Оццул боккха-боккха бу марха ца кхабар. Оццул ирча хӀума ду марха ца кхабар. Мархи баттахь марха дохадар иштта ирча ду, хӀай бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа шозлагӀа хьалавелира ша. ШозлагӀа хьалаваьллачу хенахь ша амин хӀунда элира хьуна аьлча, оцу Жабраил-малико элира боху, Мухьаммад аьлча, я Делан Элча аьллачу хенахь, хьо хьахавинчу хенахь, хьуна салават ца диллина хила болуш болнаш Дала шен къинхетамах гена бохийла аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун аьлла хета шуна, Делан Элча хьахийначу хенахь? ГӀовгӀа, гӀовгӀа ялае шу шуна маьждиг чохь. Делан Элчанна салават дилла цара, бусалба вежарий. Жабраил-малико и элира, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша амин элира боху. Цул тӀаьхьа кхузлагӀа, кхоалгӀачу ступеньки тӀе хьалаваьллачу хенахь амин хӀунда аьлла ша боху Элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жабраил-малико элира боху, Дала гена ваккхийла иза. Шен да-нана доккха а хилла, эцу да-нана бахьана долуш ша ялсаманен чу ца вахана хила волуш волниг. И боху хӀун ду? И шен да-нана, цуьнан дика боху бар, церан дола дар, церан Ӏуналла дар, ци и стаг ялсаманен чу вуьйцуш ву. Ткъа и да-нана дийна долуш, и да-нана бахьана долуш цаьрга хуьлу шена ялсамане ца яьккхина хила волуш волниг, и шен да-ненан хьакъ кхочуш ца динарг, и шен да-нана муьтӀахь ца хилла хила волуш волниг ву цо вуьйцург цигахь. Дала шен къинхетамах гена ваккхийла иза элира, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша амин элира боху. Цундела вайна билгал долу оцу хьадисангахь марханаш ца кхобуш хила болуш болчарна Жабраил-малико дина доӀа, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо динчу доӀана амин алар билгал долу вайна. Цундела марха ца кхабар иза ирча боху бу иза. Боккха боху бу иза, даккхийчу къиношах ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала марханаш кхаьбначарах дойла вай. Цундела, бусалба вежарий, марханаш ца кхобуш вайн юкъахь, вайн юкъахь бацахь, вай цӀахь тӀаккха бу, рузбане ца богӀуш бу, оцу бахьана тӀехь бох хьабаре, уьш хьанисбаре хьоьжуш ду те вай, хӀай бусалба вежарий? Уьш нийса ца балар, уьш тахана рузбане ца бахкар, цара марханаш ца кхабар хьенан бехк хета шуна, а? Вай бехк бу шуна иза. Вай бехк бу шуна. Тахана марха ца кхобуш хила волуш волу стаге, ахь марха кхабийчи, хьуна хӀоккхул даьхни ло ша аьлчи, я тоьлларг тахана хӀу цхьа машен ларайша, хӀара машен совгӀат до шуна аьлла, тоьлла машен аьлчи, Дела вазвара цуьнан улле цуьнца вуьжа гӀоттуш хьийна ма вара хӀора. И волче дӀа а гӀур ма дацара вай. Цхьана стаге ламазаш дай, цуьнга ламаз долийча хӀоккхул совгӀат до хьуна аьлча, вай къахьоьгур дацара? Делан Элчано хӀун боху хьовсийша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь йолуш йолу пластмасса, эчиг дохьу, дуьнен чохь долуш долу бахам бу вай хьоьгуш берг. Кхана догӀучу къематденахь цхьа стаг хьан нисвичи, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг нисвар, хӀо дуьненал а, хӀо дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а гӀоле ду хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, нисбан накъостий шорта бу шуна вай. Шайн тӀехь бохбуш накъостий шорта бу шуна вай. Хьехам бан накъостий шорта бу шуна вай. И нах чегӀа а ца беш, хаза уьш хьаста а хьастий, церан куьг лаций, схьабала бе уьш. Хьайн царах дог лозий хаийта, тӀаккха уьш тӀеберзар бу, ай бусалба вежарий. Тахана хӀокхахь цхьаъ-шиъ векар гӀуллакх ца хуьлу, вай хӀораммо а бохбан безаш, вай хӀораммо а самаян езаш боху бу иза. И боху вай беш далахьара, дуккха а вай накъостий тӀекхетта а хир бара. ХӀунда аьлча къа ма ду церан, бусалба вежарий. Жабраил-малико дина доӀа ца хезий вай? Делан Элчано аьлла амин ца хезий вай? СубхьаналлахӀ! Ма кхераме бу сайн боху. Цундела царах къахета деза, хьайна ялсамане езарх терра, царна ялсамане хир яцара те бохуш, оцу ойланца царна хила везаш ву цӀена волуш волу бусалба стаг. Цундела боху бе, къахьега, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Я айюхӀаллазина аману». ХӀай ийман диллина нах, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, хӀай муъминунаш, иттакъуллахӀ, шех кхера, шен дозанаш ларде, шена муьтӀахь хила, ма довла шена Ӏеса, ма вицве ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «Валтанзур нафсун ма къаддамат лигъад». ХӀораммо само яй хьажа, кхана догӀучу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажа. Ойла е тӀаккха, вай хӀораммо ойла е еза, бусалба вежарий, тахана вайга валар деачи, вай ялсаманин чу даха хьакъ ду я дац? Тахана вайга валар деачи, АллахӀ Дала вайна гечдийр долуш ду дац? Муьлхачу хьолехь ву хьажа хӀораммо боху. Кхана догӀучу къематдийнахь Дала хьесап хӀоттийчи, дай хьесап дина хьо ялсаманин чу вахийта хьакъ ву вац, хӀун кечдина хьажа. Эхь, муьлха Ӏибадат кечдина хьажа, велха хьайн хьолах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беш кхайкхам бу иза. Эхь, кхана хӀун кечдина хьажа. Кханенан хӀун кечдина хьажийла хӀора дегӀ, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Юха, иттакъуллахӀ, ваттакъуллахӀ, шех кхералаш шуна. ИнналлахӀа хабирун бима таӀмалун. Баккъала а, аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна ша. Цхьаьллиг цхьа хӀума къайлаха дац шуна. Аша диннарг юханехь шуна жоп доьхур долуш, шуна хьесап дийр долуш ву шуна ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «Ва ла такуну каллазина насуллахӀа фа ансахӀум анфусахӀум, улаика хӀумул фасикъун». Шу ма хилалаш ша вицвинарш, царах тера ма хилалаш. ТӀаккха ша уьш вицбийр бу хьуна, цара, тӀаккха шена тӀе бохуш хила болуш бу некъ ша царна бицбийр бу хьуна, ша уьш дӀатоттур бу хьуна шех, дакъазабевллаш бу хьуна уьш, фесакъ хилалаш бу хьуна уьш, ша вицвинчарах ма хилалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. Цундела хӀора а Делан омра кхочушдеш, Дала бохург кхочушдеш хьажа веза-кх вай. Тахана хьайга валар деача, ахь моццул Ӏибадат кечдина хьажа веза. Мел марханаш кхаьбна ахь, мел тахӀажжуд ламазаш дина ахь, мел сагӀанаш даьхна ахь, мел закаташ делла ахь, мел тахӀажжуд ламазаш дина ахь, мел Къуръан дешна ахь, мел Дела хьехавина ахь, массо сужудехь вилхина хьо. Белхаш бу-кх шорта, бусалба вежарий, вай тӀехь бан безаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикачу лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шайн дайна хьесап динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн тептарш бакъ агӀо хьаделлачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь цхьа лайш юьхь, яхьаш тӀегина хир бу бохуш, Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен яххьаш хьегна хиллачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьнен чохь, ийман чохь долуш дахар лойла вайна. Къуръано, суннато ма-бохху дахар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалле тӀехь дахар лойла вайна. Оцу тоьшалле тӀехь, ша цхьаъ варна тӀехь хьан дуьнен чу дӀа а дуьгийла вай. Хьай бусалба вежарий, أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم. وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.